אנהייבן צו גלייבן אביסל אין זיך און גלייבן אין די זמנים, וויסן אז די זמנים איז פייער, מען האט א חיים, און גלייבן אין זיך אז איך קען דאס. איר ווייסט די ישמח ישראל איז פארנומען די וואך אין סומך השם לראש ולא לזנב, זאגט לראש ולא לזנב מאכט די תרגום לתקיף ולא לחלש, לתקיף זאגט ער דאס איז די גרעסטע ברכה, תקיף, דו קענסט דאווענען, זאלסט וויסן דו קענסט, זיי פרייליך און נוץ עס אויס, לתקיף, די לשון ישמח ישראל איז אזוי, ער זאגט. על דרך הוא דכתיב, דא שלמה המלך זאגט אין משלי רוח איש יכלכל מחלהו, רוח הייסט א גייסט, די גייסט פון א מענטשן איז אין די ערגסטע מחלה, טאמער די גייסט איז פרייליך איז ער מבטל די מחלה. זאגט ער די לשון, זאגט דער ישמח ישראל, בכל ענגני מחלה חלילה, הן בגוף והן בנפש רחמנא ליצלן, ועיקרי התחזקות הדעת שיהא ראש, דעת איז מוח שבראש, ועל ידי זה יכלכל מחלהו, ועל כך נאמר אין סומך השם לרוב שיהיה תקיף, תקיף וחזק בדעתו. ווייסט נישט וואס די וועלט זאגט, א פארוואס זאגט מען שנהיה לראש ולא לזנב, ראש השנה, פארוואס זאגט מען שנהיה לראש? ווייל דער קאפ, צו פון א כבש צו פון א פיש, דו האסט אים געשניטן, האסט אים געשניטן, האסט אים געפליקט, האסט אים געקאכט, האסט אים, קיין שוואנץ איז ער נישט געווארן, דאס איז זיין מעלה. לראש לתקיף ולא לחלש, לתקיף גיי שטארק זיך, שטארק זיך, גיי נוץ אויס די צייט, אזוי טוט מען אויסנוצן די צייט. נא, ווער ווייסט ווער איך בין, ווייסט ווער איך בין, זאגט די ישמח ישראל א מורא'דיגע ווארט, ווער ס'ווייסט די די משנה, משנה אין ביכורים, גמרא אין קידושין אויך, אז הפחת והגזברים אלע זענען ארויסגעגאנגען פאר מביאי ביכורים די וואך, די משנה, אלע, אלץ אלץ האט געדארפט ארויסגיין, בעלי אומניות האבן פארמאכט די געשעפטן. די משנה אין ביכורים פרק ג' משנה ג', הגיעו קרוב לירושלים, ווען די מביאי הביכורים זענען אנגעקומען נאנט צו ירושלים, שלחו לפניהם האט געשיקט פון בית המקדש צו זיי והתריעו את ביכוריהם, הפחת הסגנים והגזברים יוצאים לקראתם לפי כבוד הנכנסים היו יוצאים, וויפיל עס זענען אריין אזוי זענען ארויס, וכל בעלי אומנות שבירושלים עומדים לפניהם ושואלים בשלומם, אחינו אנשי המקום פלוני באתם לשלום. זאגט דער ישמח ישראל דו ווייסט וואס דא שטייט? א פעלדס מענטש, זאגט דער ישמח ישראל, איש פשוט והמוני, א פעלדס מענטש, א מיילעך בידערמאן, א גארנישט שבגארנישט, א פעלדס מענטש, ער האט געזען א תאנה שבקרו, הרי זה ביכורים, ער האט געהאט עפעס א, ער ווערט די גרעסטער אויף די וועלט, דאס וויל דיר די תורה אויסלערנען מיט די משנה, די גרעסטע, אלע גייען ארויס, ווייל אלע ארויס, ער האט געמאכט יעצט א מצוה, דאס זאלסטו געדענקען, זאג נישט וואס איז שוין מיין מצוה, איש פשוט והמון ער קאכט דא, ער זאגט כי במצוה הזאת יוכל כל איש ואיש לראות, זיין לשון לראות מה יקר לחסדך אלוקים, שאפילו מצוה קלה שמקיים אדם העובד בשדה. א וועלטס מענטש, ואפילו רק חשוב לך מחשבתו שחשב על התאנה שביקרו שתהיה קודש לשם, אוי הוא יקר כל כך לפני הקדוש ברוך הוא ואומר וקורא אליה, ולפיכך, הערט יעצט דעם לשון, ולפיכך הפחת והסגנים והגזברים יוצאים לקראתם, להראות שאפילו מצוה קלה מאיש פשוט בתכלית הפשיטות. רק מחשבה טובה באמת, איין גוטע מחשבה, ער וויל נתקבל לפני הקדוש ברוך הוא ברחמים ורצון וכל מלאך רחמים מעטרין אותו בכמה יתרון, מזה יוכל כל איש לחזק את עצמו זאגט די ישמח ישראל, יהיה איך שיהיה, ווי ער געפינט זיך נאר נישט, אם יזכה לעשות אפילו מצוה אחת מחשבה טובה אחת כל ימי חייו די. א מורא'דיגע לשון, איין מחשבה גיב א קוק וואס טוט זיך דא, פון א איש פשוט, א גארנישט. זיך שטארק אנהייבן צו גלייבן אין זיך און אזוי וועט מען אריינגיין די הייליגע טעג ווען מען דארף זיך דאך געבן א גרייט שבטי פליטי ישראל הכונו בלב נבר און יעדן איינעם ווארט די אייבערשטער ס'איז דא א לשון רמתים צופים ברענגט ער האט עס געהערט אליין פון רבי ר' בונם ער האט א לשון ער האט עס געהערט פון רמתים צופים געווען א תלמיד פון רבי ר' בונם רבי שמואל שינאווער שרייבט אם היה רואה בעל תשובה איך שבעיר תשובה אין עיר תשובה עומד נשמתו כאותו גדילה כצדיקים גמורים ווען דו זעסט וואס טוט זיך דא ביסט דו מהרהר געווען בתשובה און דו ביסט אין הימל פונקט ווי די צדיקים גמורים כאותו גדילה כצדיקים גמורים היה שמח שמחה גדולה איך שיצא מחושך לאור גדול אין א מינוט איש פשוט והמוני אין עיר תשובה ביסט כאותו גדילה כצדיקים גמורים נאר דער לינקער ער לאזט דיך נישט ער טאק טאק דארטן הא ער פליקט דיר דארטן נער בין איך אה. איך בין טאקע גארנישט, אבער וואס האט עס צו טון? ווי זאגט רבי יונה ווארט, א שטארקע ווארט, אז די אנדערע וואך שטייט לעברך השם לעברך בברית השם אלוקיך ובאלותו, רשי הקדוש זאגט, וואס איז לעברך בברית? וואס הייסט גייסט אריבער? זאגט רשי, אז דרך כורת הברית מען האט געמאכט א מחיצה מכאן און מחיצה מכאן און מען איז אריבער אינמיטן. דאס איז דרך זאגט ער, דרך כורת הברית איז כורת ברית זיין מיטן אייבערשטן, מחיצה מכאן, פארגעס וואס איז געווען ביז היינט. מחיצה מכאן טראכט נישט וואס איז זיין פון היינט, יעצט כאפ אריין, יעצט קנאק אריין, דאס איז אזוי ביסטו כח דאס נאר, ווייל דער לאזט דיך נישט, ער דייקא דארטן, ער ווארפט דיר אויפן עבר, ער פליקט דיר אויפן עתיד, און וואס וועט זיין, פארגעס וואס איז געווען, און א מחיצה מכאן וואס וועט זיין, און יעצט ביסטו ביים אייבערשטן, יעצט גייט מען זיך נעמען, אה! פאר די הייליגע טעג. יעדע איינער.